Hello, sopite, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit tau hitin. Thusim ihin ngai diu chu ahile, isopipau Lelen Kipgen in ahin sut, Janlai Lengnu kiti, thilha nungah toh kilungset hinkho thusim, thusim ngainom umtah khat ahi. Tun, athusim ana ngai pan tau hite. Nikhat hi kakijam jongle kachimin, katou jongle kachimin, hiche lai phat chu CC Pool a SK Seikam Sports um laitah ahi. Tuni beh kin jong bolpeh kakive hen tin kahung potdoh tai. Kaveng uva thinglhang lang ho, gollhang kum 24 vel mi khat aumin, kilhonpi ding umlou jeh chun ama chu kahin koupa in public ground lang kajon lhun tan ahi. Public ground kalhun lhun in ground pam a nehthei kijoh ho chu tamthim khat kakichoh lhun in, ticket 40 in kakikah lhun in kalut lhun tai. Kichep ho jong ahung kipan tauvin, kei chu kapen toh, akah le kahoh jin hibang se kasoh e. Ahinlah kakilhonpi kaloipa chu thipchet in aumin, bol kichem ho lunglut tah in ave e. Kagolpa hi adamlou jeh a Lamka a kijen a hung um ahin, ipi ti damlou ham vang kahepoi. Amin hi Gogo ahi. Hitichun lunglut tah in kichep kave lhun in, half jou chomkhat akichep jou un kagolpa Gogo chu khohelouvin ahung moh lhuh tan, kavet le amit kang ale in, achil phon akai jin, kati jat val jeh a chun kamoh pen jingin ahile, kakom lhun a tou ho chun twi athe khum un alo lele uleh ahung lipdoh nana in ahi. Chuphat in kin jong akin theina pen in, in lama kahin pui tan, a in uva kathah pa in kin jong ka in lam u kahin jon pai tai. In kalhun in jalkhun chunga kagolpa damlou dan chu kagel in, ipi ti nat ham kalung atheh lheh tan, kachuti gelgel jing tan ahi. Jan in jong imu theilouvin kagel in, kakin kathou jaolou beh chun kalungdon peh kei ji. Ajing in toh ding tham ding jong um chom pon, sun in kagolpa Gogo koma chun kholai leng in kache tan ahi. Umnate apa neo le anu neo toh ana um uvin, kei imu phat u chun kiphalam tah in ana um e. Ama hi mi kiphalam se, mi kamtam beh lou, mi phatah, mi kitah tah khat ahi e. Chomkhat katou jou un, anu neo le apa neo jong kin khat a dingin apot lhun tan, Gogo, nagolpa toh noptah in ana um lhun in lang, neh ding aum le ana kibol lhun in lang, ana ne lhun in, keini kin khat a kapot lhun ding aum e tin apot pai lhun tan ahi. Anu neo le apa neo apotdoh jouvin, thinglhang langa kona ahin poh molthei ga ho khu kane lhun in kakihoulim lhun e. Chomkhat kakihoulim jou lhun in, keiman jong, Go, jania chu ipi ti mongmong nahim, kati ajat dan chu kati tan ahile, Gogo in jong, Boilin, hiti hi akihi jing e. Hiche jeh a hi in langa um theilouva, kijen toh koma hilanga hi hung um kahi e, ahin tin keiman jong, Go, in langa um theilou nati chu ipi nasei naham, kahethem thei hih e, kati le, kaloipa Gogo in jong, E Len, athusim hi asao bouve, nangai ngap ding hinam? Asei dan chu kalung atheh cheh cheh in, kahet nom tenten tan. Sei o, asei bon nasei le, angai chu ipi hah ding ham? Hitia kasei phat na chun athusim anat dan ahin sei tai. Hichun Gogo in jong, Boilin, sei ding jong jachat aumin, koima koma kicheh tah a kasei khah lou ahin, kanu kapa, ka insung mi kom jing a jong kicheh tah a kasei khah lou ahi. Nahet nom ten ahile naseipeh inge. Kakho u hi thinglhang ahin, thinglhang khochong vet, gari jong lhung lou, electric jong lhung lou. Gari lhun theina a kipat keng lama ni thum kijot ahin, Manipur sunga dingin athinglhang pen ahi e kiti jongle seikhel hiponte. Hichan geiya gam hahsa gam a chu cheng kahiuve chule, kei hi insunga pasal chang khat kahin, penpi numei ni bou kanei jin, kanu le kapa toh mi nga kahiuve. Kei hi thinglhang gam a hung seilen khi jeh in, kagollhan til a kipat gamlen kalung alut in, sajuh vompi, ngalchang chule adangdang sapi tampi jong kathat e. Kagam u hi thinglhang khochong ahina kalval in, gam gimnei, si gimnei atamin, thilha sangah jong atame. Hitichun, thinglhang mi akihi jeh chun, bulei kalhoh un, louvah kagih jiuvin, natoh on kah le gam kaleng ji e. Kakho kom u gamlhalou mun khat ahin, bol, twi kiveina lentah khat aumin, hiche bol a chun nga lentah tah jong aumin, chule nipi lai le hiche bol a chun sajuh ho aum jiuvin, jan le kakap jiuve. Keiho neo lai a chun, hiche bol a chun chapang kichepna bol ana um jin, kakilah jiuve, chule chapang kichepna adang dang jong ana um jin, kakilah jiuve. Kakho uva kona gamlhalou ahi jeh chun, jan le mi husan chapang kagin ho jong akija ji e. Hiche bol a jan le sajuh kap a kache seh uleh jan kamangin, nungah khat kamu ji e, chule hiche bol kom lah a chun janlai lengnu pahcha akeh dimset e. Chule kakho gal uva hin kol khat aumin, Khoi kol kati jiuve, ajeh chu hiche kol a hi khoipi ho cheng ji ahin, nipi lai April, May tilah mongse lai le khoiju kala jiuvin, litre in kasim le litre 70, 80 ho kala doh jiuve. Hiche kol chu asan asan ahin, achunglang a chun gam lentah aumin, hiche gam a chun gamgeh gamleng in kache jiuve. 2017 kum a kalou lhonau chu hiche Khoi kol toh chun kigalsai ahi. Agal lou kalho jeh u chun nikhat mongse lai ahin, khoiju la dingin kakigong tauvin, khosung pasal jouse mi 25 tobang khoi la dingin chun kache uve. Khoi la ding ihile, het ding khat chu, khoi lah pet a ikhut junga khoiju anat ho khu kiducha lheh jongle ileiya kileh ngailou ahi. Khosung tehse kon khat chun, kamang anop poi tin, kache diu eijah da uvin, ahinlah kakigong teitei uvin, kache teitei uve. Amun kalhung tauvin, apoimo ding ijakai kakisuhtup jou un, anoiya lhumpi kadeng uvin, akhu thei ding thingboh, thingna ahing ho meiya chun kahal uve. Meikhu in khoipi ho umna alhut phat le, khoipi ho khu lengdoh jiuva chutah le aju ho kila ji ahi. Kol chunglanga konin jou teng ngat, agui asauva sau ho kajop uvin kol a chun kahin junglhah uvin, khoiju la ding mi hangsang jepjep ho chu hiche khaova chu hung kijutlhah uva, khaova chu kikhai uva, khoiphang, khoiju umna ho chu chemcha a ahin hahlhah jiuva, hitia chu genthei tah khoiju hung kiladoh ji ahi. Hitichun anoi langa khoiju, khoiphang ho kholtup ding le meitih ding chule achung langa kona khaova hung kijutlhah a khoiju hin lalha ding kahung kihomtoh tauvin, kahung kipan tauvin ahi. Kamadon cheh in kakiseimo uvin ahile kalah uva gollhang mi ni ima hethem lou teni chun khoiju akhut junga not ho chu ana lih kha lhon tan ahi. Adang ho chun kahepha pouvin, lungmong selin kabol diu ho chu kakibol uve. Chomkhat jouvin achung langa kona khaova hung kijunlha ho chu khoipi in ahape val tauvin, pansatna ahitheilou pat in chunglanga kaldoh ding agot laitah uvin, chunglanga khao akhinau ahung kilhamin, abonun kol a kona chun ahung khilha tauvin apetpet in mi thum abei tan ahi. Chuphat in kakhoi lah u jong don talouvin, athi ho thum chu akina thei penin kahin kipoh uvin inlam kahin jon tauvin ahi. Lam gamla ahijeh chun lampi a kakho jing tauvin, hitichun jan nidan koh velin khosung kalhung nahnah uve. Khosung kalhung tauvin ahile, khosung chu kana le maona athong leu tan ahi. Inlhom milhom kahi jeh u chun, mi thum in thakhat a idalhah phat u chun athom hao lheh jing e. Phat le ni jong achal jingin, changtu jong akichai tan, gamlen phat, gamge phat ahung hi kit tai. Kum danga jong ana kibol ngai ahijeh chun, changtu kichaiyin, gamge dingin kahung kigong kit tauvin ahi. Gamleng thei, sakap thei cheh pasal get kakigong un, gamlang kajon tauve. Nilhah lam nidan pung 2 vel in, kagena diu mun kalhung tauvin, gena ding mun ho, kakisuhtum un ahile, gamlen phat jong alhing pai tan ahi. Mun khat a hin se lentah khat aumin, hiche se tui chu jan le saju sakhi hon aneh jiu ahi. Keihon jong hiche se chang ding chu kakigong uvin, camp mun a bu hon ding mi ni kadalhah uvin, se umna lang chu kajon tauvin ahi. Amun kalhun un se chu len ahi jeh chun, amun mun a kahung kihom khen uvin, kigamlat thimthim in panmun kahung kihom tauvin ahi. Kei jong thingphung khat a kakaldoh in, touna ding anom laitah khat a katouvin sa kahin chang tan ahi. Kho lah jing pai ding ahitan ahinla, sa huchan imacha akija tapon, gamnoi chu athip chet tan, kaloi ho beh in sa ahin kap diu ham tin, meithal gin kangai jin ahinla, meithal gin mongmong akija tapon ahi. Kho jong ajing tan itile, sa ahung dem tin, kigeh chan kaumin ahile, jan nidan 7 vel a hin, sa huchan kahin ja pan tai. Katouna sah langa sa hung tobang in, ahung poh thethu jin ken jong, kakom ahin phah phah le kap jing ding, tin meithal doisa in kachang pangin, ahinla kakom ahung lhun tengle, torchlight a kakho ji le imacha ana um ji tapon ahi. Hiti chun abang le sah langa kaja jin, abang le katouna noi langa kaja jin. Hitia aum phat na chun kahung kicha tan. Kaluchang a abomte apha jing e. Loi le gol ho koma che ding chu la maval nalai. Kasuhboi nom lou jeh chun, kicha pumpum a chun katou tan ahi. Chomkhat setpi hitia kaum jou u chun huchan jong athip tan. Lungmong selin kaumin ahile, chomkhat jouvin kanung lang ahung vat jin jin in, kamu lou vanga thil khat aume ti chu kahethei in ahi. Vetlou ji la aum pon, kicha pumpum in kakile hei jin. Torchlight kaga meh vah le kanung laitah a chun sambah thethu in ana touve. Amai avui cheh chu in amitchang lentah tah aphan, ahatu saotah tah apha e. Chuphat in kaki achaval in, hapen a pen ding kati jongle, ka-o asoh tapon, katouna thing chunga kona kumlhah ajam ding kati le, kati chung achah den in, kakhih lhah tho tan ahi. Thing chunga kona kakhih chu kahe in, tol kachuh chu kahe tapon ahi. Kakhangmang tabang, katah tabang in, janlai lengnu pahchanam kajah in, kahung khahdoh le, phoinil hing sitsit chunga kana imu in, kaumna mun chu mun nomtah khat ana hi e. Janlai lengnu akeh dimset in, apah hoi le anamtuina chun kalung alhaisah lheh e. Ahsi ho naicha cha in akimu in, ganhing neocha cha vah lep lep in, aleng uvin avet hoi thei lheh jing uve. Kathoudoh in kipah tah in pahcha ho le mun nomtah tah ho chu kaven ahile, lunghel tah la kisa gin khat kajah in, kanai phei in ahile, nungah melhoi tah khat ana hin, phatah a kavet le bol a, sachang a kache phat le jan kamang a kamu ji nungah nu chu ana hi e. Pahcha lei a chun avah le len apah hoi ho chu alouvin lunghel tah in amau ve. Alasah chu, kajet kavei pahcha namkim pah hen, kanei kagou, sana dangka let jing jongle, lenpi ding bei in keisi lungmong jou lou. Hiti chun lungngoi tah in amau ve. Adong ahoisel in asam asauvin, amelhoina le aumchen amaiso ngui huihu chun, kalungsung pat pon bang asunem e. Guhthim in aumchen kave in, amelhoina chun hetman louvin, lungsetna hun sunga eilhah lutsah ahitai. Chomkhat jouvin mun khat a atouvin ken jong, eimu lou ham tin guhthim in kave jing e. Chuin, U Gou hung tou o atin ahile kaking jap jing e. Eihet lou ham kiti, eina het dan ahi e. Kei jong jahcha thim tah in akoma kaga tou tan ahi. Hichun nungah nu in jong, U Gou, nei kichat lou ham ahin tin keiman jong, ibola kakichat ding ham, nang koma kaum le kalung among e, nao, namin ipi ham, kei min iti nahet ham kati tan ahile nungah nu in jong, U Gou, nangin neihet lou vanga sotna kahet nahite, ken min kanei poi, nangin neikou kouna chu kamin ahi jing e ahin ti tan ahi. Hichun keiman jong, O, ken kakou kouna namin ding ahile, naumna mun tina janlai lengnu pahcha jong aum jingin, Namin jong Janlai Lengnu hitante. Hitia chu amin kasempeh le ama jong anuijin. Hiti chun kakihoulim lim lhon e. Chomkhat jouvin Janlai Lengnu in jong, U Go, mol le lhang ho hi anom lheh e na, ahivangin kei changin kamong jou ji poi, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Nao, tuni a kona kei toh i umkhom ding ahitai. Kei nang toh umkhom bou kanom e, kati tan ahile, Janlai Lengnu in jong, U Go, kei jong kanom e, ahinla eini umkhomna ding vang hahsante U Go. Nung che tan, naloi hon nangah lel uve. Tukal hiche laise ahin sa ana nungchan kit tahih un. Tujan jong kei um hih leng nakiboi diu ahitai. Chen lang, tujan mama in inlam jon tauvin. Lungmong selin che uvin lang, kicha hih un, kin naveng nauving kate, ahin tin ahi. Athusei chu kalung adong lheh jing e. Kin ipi ti kati ham jong kana khet phah lou ahitai. Chuin namit singin eitin, kamit kasina kahung khah doh le, kakem uva kana lumin, kakoma kaloi ho lunggim tah in ana tou uve. Ipi kati ham tia kagol ho kadoh le, khojin nung a chun, nang umna langa chun numei khat kagin kaja uvin, abang kah le anuigin kaja jiuve. Jan sot langa nang nung lou phat na kahung vet uleh, natouna thingphung noi a kho helouva nana umin, chuphat na kem langa kana poh u ahitai, tin eidonbut uvin. Kin jong kathilto ho abonchan kahin geldoh tan, kati ja lheh jing e. Chuphat in kin jong kigong uvin, tu mama in lang iche lou le boi ding ahitai, kati le kaloi ho chu alung adong lheh un, kin jong kathilto ho kaseidoh chom poi. Kasei sei phat na chun ahung kigong uvin, ajan jan in inlam kahin jon tauvin ahi. Inlam kajot lang uvin, lamlhung in Janlai Lengnu nam kaja lhung kei uve. Kaloi ho chu alung adong kei uvin ahinla, kaseidoh chom pon, ka imchah kheh tan ahi. Aumdan chu lamlhung kei a, hiche nungah nu chun eilhonpiu dan ahi. Hiche nia kipat na chun jan kamang seh le, nungah nu chu ahung kilah jingin, mihem ahilou jong hena sasan, amelhoina chun eilhim ngolin, guhthimin kahin lungset, kahin ngaidoh tan ahi. Jan teng kakom kavel a Janlai Lengnu ahung nam teng kakoma aume ti kahethei ji e. Jan khat hi ka imut konin ka room sung chu Janlai Lengnu anamin, kakoma aume ti kahepai tan ahi. Hiti chun ka imu tan ahile jan kamangin ahung kilah pai tai. Kakho kom uva bol a chun kaum lhunin, songpi chung khat a katou lhunin kakihoulim lim lhun e. Chomkhat jouvin, U Go, kakho u namu nom em, tin eidongin kin jong, Henge kamu nom e, che hite, katin ahile, namit sengin lang kicha hih in, eitin. Kamit kasengin ahile, katouna lhun songpi chunga kona chun twi lah chun eikai lheh in, kahung hahdoh le khopi nomtah khat ana hi e. Hiche khopi chu anop dan, mihem chenna khopi ho toh akilou pon, cartoon film a khopi lah ho toh khun akilou thim e. Khopi sunga chun itia kamu khah lou, vetnom kidang tahtah ajat jat aumin, hiche ho chun khopi sung chu ajem hoi lheh jing e. Keini jong khopi lamlen dunga chun kavah lele lhun e. Muntin kavet nom ngen ahin, kakihei lele jing e. Chuin, U Go, keiho kho hi nom nasah em, eitin, Henge, anom mong mong e, hitobang khopi nom hi kamu kha naipoi, kati le einuisan in, hungin mun dang jong navetsah nge, eitin, kakijot phei kit lhun tan ahi. Kachena lhun jouse a chun alen aneuvin, lungdong tah in eive jiuvin kiphatlam nan kadim e. Aumdan chu mihem amaho khopi sunga gavah lut kahi jeh a chu ipi ahung bol hidem tia lungdong tah a eivet jiu hiding dan ahi. Phatchom thimpi kache jou lhunin, khopi lailung mun thupi tah khat, leng inpi tobang mun khat kalhung lhun tan ahi. Hiche in kotpi lentah khat na chun kasung lha lhunin ahile, asung langa chun sepai ana dimset e. Hiche sepai ho chun jan anei tah in, eina lamto jiuve, aumdan chu kagolnu, nungahnu chu lengchanu hiding dan ahi. Chomkhat jouvin tua hi kapa koma iche ding ahin, kabolbol nabol ding, thu nadoh le nadonbut ding, nadoh lou le imacha nasei lou ding ahi, tin eihilin. Chujouvin, in thupi tah khat sunga chun kalut kit lhun tan ahi. Kalut lhun le asung chu ajat jat ana umin, keini lutna ding room a chu mi ana kihou jeh u chun, kot koma chun kangah lhun e. Akihou u chu kangai le gal iti bol ding ham, iti kiven ding ham tin ana kihou boi cheng uve. Sot thimkhat kanga jou lhon in, akihoukhom upa ho chun thakhat tah in, O lengpa, damsot in, atiuvin ahung potdoh tauvin ahi. Amaho ahung potdoh jouvin keini jong kalut pai lhon tai. Kasunglhah lhon le apa chu touna thupi tah sana jenga kisem touna chunga chun lungkham tah melpun ana touve. Chuin keinin jong kanai phei lhon in kaloinu in, He pa, atin, amasanga bohkhup dan kin jong, ipi kibolna ahi jong helouvin, kabol bol nabol ding ahi, ati jeh chun kabohkhup tan ahi. Dingdoh lhon in, atin keini jong kadingdoh lhon tai. Nagolpa hi ibola kei koma nahin pui ham, atin ahile kaloinun jong, He pa, Khoikolte toh kidouna dinga ama jong hin nakithopi thei ding katahsan in, hijeh a chu nakoma kahin pui ahi, tin eidonbut in ahi. Chuphat in hoitah in eiven, chakhon neocha khat na chun cha tobang, ju tobang khat eisunpeh in ken jong kadon tan ahi. Chuin kajah a, Khoikolten kidoupi ding eigot jing jeh uvin galbol dinga kigong ahitai. Nang jong nahung jao ding ahi. Akon lang le nagolnun nahung pui nante, tun kile tan. In langa na inkoten nangah lal uve, atin ahile, kahung khangdoh in khangphei a eina lupsah uvin, mi tampi in eina toupi uve. Kahung khah khah chun kanatna imacha jong aumpon, kadamsel e. Kagolnun jong phatseh le eihung vil jingin, kakoma ahung um ji e. Kachanga kaum kum le ahung jin, kahoupi ji le min amu theilou jeh u chun, achangin akihouve tin angolin eigel ji tauve. Janting jongle ahung jin kakihoulim khovah ji lhon e. Ka inkoten achangin akihou khovah e tin mi ngolin eigel ji tauvin, mihem mi vet dinga chun angol ma kahitai. Hitichun ka inkoten jen thei chenin eijen un, ahinlah kapachom tapon ahi. Khosung mi alen aneuvin mingol tin thulah in einei tapouvin, kei vang janlai lengnu toh lengkhom ji kahi bouve. Jan khat hi kem chunga lhavah noiya kachangin kana touve. Huilhi ahung vot jinjin in, janlai lengnu ahung nam jinjin e. Chuin kahoupi in kakoma ahung touvin katile, me siusiuvin kakoma ahung touve. Chungcholha vahnoiya chun katoukhom lhonin kakihoulim lhon e. Hichun janlai lengnu in jong, U Go, neithei da ji em, kei vang nangtoh umkhom bou nom kasah e, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, ibola kathei da ding ham, kei jong nangtoh umkhom bou nom kasah e, eini vang kikhen poi te o, katin ahile, janlai lengnu in jong, Henge U Go, phat tina umkhom nanop le kaseisei ngai ta o. Khoikolte toh kisatna a nahung pan le kapa nachunga lunglhai intin, chuteng thakhat na i umkhom ding ahitai, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Henge, nangtoh umkhomna ding ahipou le napa lunglhaina ding ipi jongle bol jing inge, kati tan ahi. Hitichun kakihoulim lim lhon e. Phat le ni jong achalin ken jong kangaina asang cheh cheh tan, kalungsetna apiling lheh jing tai. Ka inkoten angolin eigel tauvin, kanun eikapipi jing e. Jen thei chenin eijen uvin hinlah kaphachom tapon, upai umlou phatnin eimo vet tho tauvin ahi. Nipi lai, khohoi kai lai ahitan, jan khat hi mi imut thip langa hin hiche nungahnu chu ahungin, hungin, nang puiya hung kahi, atin ahi. Kei jong ka inkote hetlou kah in guhthim chan kathouvin, bul langa chun kache lhon tan ahi. Bul kalhun lhonin twilah a chun kachomlut lhonin ahile, amaho khopi sung chu kalung kit lhon tan ahi. Sepai ho galkon din gotsan aumun, chomkhat jouvin galsat din kahung kon tauvin, kei jong nungahnu toh chun sakol kangtalai chunga chun katou lhonin, sepai asang aja toh galmun kahin jon tauvin ahi. Galmun kalhung tauvin ahile, galmite jong gotsan ana um uvun, galdah, dahpi, dahcha achomun, akisat pai tauvin ahi. Chemjama kisat loi aumun, abang khat chun mol tabang, meithal jong hilou khat ahin, meithal kap tabangin adoi un akap jiuvin ahile, achang chu avah in alengin, hiche chun atoh khah khah chu athi thuthu jiuve. Aumdan chu hiche meichang tabang avah aleng ho chu masang laija molthal ana kiti ho chu hiding dan ahi. Hiche molthal kiti hi tukhangin vang akimu behseh tapon tin, masang lai mi ho chun janteng ana mu jiuve. Hiche molthal hin atoh khah khah chu mihem hijongle, gancha hijongle amaha kimu louva thi jing ji ahi. Hiti chun akisat tauvin kei chu bol ding hilouvin, amaho umchan chu kamoh vet e. Sot thim akisat jou un, keiho lang mi alhom jeh chun alel tauvin, ajam cheh gam tauve. Chuin nungah nu chu kakoma ahungin, nang nung che tan eitin ahile kahung lipdoh in, kaumna mun chu kolsel a ana hitan ahi. Jan thip nung ahitan, huipi ana hat in thingphung ho jong ana semlhu gam kigo tan ahi. Hiche kuma hui hat chu mun danga iti ding ham vang kahepon, keiho lang chu ana sa lheh jingin ahi. Kaumna kolsel a kona chun kaven ahile, bah tabang ganhing neocha cha leng matmat uvin aumdan chu kagalteu chu hiding dan ahi. Ken jong hiche ganhing ho chu songin kasep lha jin, tamthimpi kasep lih e, nipi lai gamgot lai hijeh chun kol lah song kikah dunga chun pon akeh in, hiche pon ho chu ban neichan meiyin kahin hal tan. Alhang changin kahalin ahile, meikong nasat dan chu pon umlouna song ho jong akah in, hiche kol chu ni thum lang meiyin akah in ahi. Hiche kol meiya kahal lah chu ken kahet lou vanga, galmite chenna apansat nau ana hiding dan ahin, achennau kahal lhah a mi jong ijat ham khat kahal lih dan ahi. Mei kahal a kana kisah boi laitah in hiche nungah nu chu kakoma kipah tah in ahungin, ama kakoma aum phat na chun galmite jong kahin mu thei kit tan. Kameihalna lah a chun mi tampi kahal lih e, chule ganhing tabang songa kaseh lhah ho jong chu tol a athilong u ana kijam chop lha jing e. Hitia mi tampi katha phat na chun galmite jong ajam tauvin, gal kahin jou tauvin ahi. Gal kajo phat na chun kipah tah in inlam kahung kile tauve. Khopi sung kahung lhung un, galjo golnop thupi tah in abol uvin, hiche ni chun galhang ho kipaman apeuve. Kei jong kipaman in solam gamkai sepai jamkai jin eipansah tauvin ahi. Chule lengpa in achanu, kagolnu chu kaji dingin eipeh in, hiche ni mama a chun kichenna kin thupi tah in eibolpeh lhon in eikichensah lhon tan ahi. Kei jong sepai jalamkai kahi phat na chun, mi jan a kachangin, amaho toh banglou mihem kahi vangin eingailu thei lheh jing uve. Thilha ahi vang un akimanchah dan u mihem kimanchahna toh akibahna tampi aume. Numei pasal akicheng un, inchen louchen akisem un, jinei le inchen khosah dan hi mihemte inchen khosah toh akikhe poi. Bulei anmilei alhoh un, masang laite seiho seidan in anche louhing ho jong hi atamjo thilhate a kona kigalason ahi atiuve. Katahsanna khat chu louva mai, changmai, maipong, kolbu, chanam, louthul, mihem a toh kibang dang tampi jong atu jing uve. Hiti chun nungah nu toh chun kakicheng lhon in mihem akihi jeh chun ahahsatna chang jong atam ji e. Phat sot thimpi kaum jouvin inlam phah lou akhoh tan. Lengpa koma kaseiyin ahile einoppi in eihin sol tai. Kahung khah le bolpam a phoinel lah a kana um e. Chuin ken jong inlam kajon in, khosung kalhun le eimu jouse chu alung adong thei lheh jing uve. Aumdan chu in kaphah louna khat lang lhing dehdeh dan ana hitai. Eiholmo uva, eimu lou phat uva, athi ahitai tia eina hol lou dan u chu ahitai. Ken jong thil umdan ho chu kathilto ho chu kaseidoh pon, ka imchah kheh jing e. Khosung miho seidan in, huipi hat ni jan ajing a chun muntin gamtin a upho ukeng thisa tampi aume atiuve. Aumdan chu kakidoh uva thilong ho chu mihem mitmu dinga upho ukeng soh dan ahitai. In a kaum vangin kajinu chu eihung vil jingin kei jong phat tinin umjou hih jongleng, mopohna neikhat kahi jeh a chun kagapha jing e. Kakichenna lhon jong asot tan. Cha pasal khat kanei lhon tai. Mihem kahi jeh a chun phat tin dei bangin kaji kacha kaumpi thei pon. Sepai jalamkai khat hina in kanatoh ding jong ahi ding bangin kabol thei ji tapon. Ahahsa lheh jing ji e. Dei banga kaum theina diu chu kamihem hina, katahsa ati a, kalhagao toh kachen khom u tilou lampi dang umlou ahitai. Ken jong kaji kacha kangai jin, phat tina umkhom ding kanom ji e, ahinla mihem kahi jeh in ahithei ji poi. Nikhat kajinu toh kakihou lhon in, amaho toh lungmong lhamong a kachen theina diuvin katahsa thisah ding kahin ngaito lhon tan ahi. Ipi hijongle inlam khatvei kaphah nge tin, inlam kahungin ahile ka-inkoten Lamka langa kijen dingin eihin puisuh tauvin, hitia hi umden kahitai. Kagolpa Gogo vin hitia ahinkho thusim eiseipeh a chun, kana ngainom val phat in phatche lam jong kana hetapon ahi. Hichun keiman jong ahile Go, hilanga naum sunga hi najinun nahung vil kha em, katin ahile Gogo vin jong, henge, vel khat khat le kachapa Lhun ahin puijin eihung kou ji e, tulai vang ahung kha tapoi. Hiti chun kakihoulim lim lhon in ken jong anung che louna dingin hatah in katil khouvin ahi. Hiche ni a kipat a chun keini jong kingailu tah in kakivop lhon in akijenna ding, alou chohna ding kajo chan in kakithopi ji e. Ama jong thinglhang lang nung che louvin Lamka a aum den tan ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom uleh lungset tah in like, share, subscribe eina bolpeh kit diuvin kahin temsoh kei kit uve.